كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадоьшур ду вай, иншааллахӀ. Так, вай юкъаметтехь сецира вай, أي اذكر حين قال الحواريون бохучохь сецира вай. أي, то есть, дагадайта хьоьга хьавариюнаша аьлла хан дагайта Ӏийсага, боху АллахӀа: يا عيسى, хӀай Ӏийса, هل ينزل ربك или ينزل ربك علينا مائدة من السماء؟ Хьан Дала доссор дуй тхуна стол, эр ду-кх вай, стигалара? وهذا القول منهم قبل أن تستحكم فيه معرفتهم بالله. ХӀара церан къамел хилла цаьргара АллахӀ вовзар кхоччуш чӀагӀ шайна чохь далале хьалха дина цара хӀара къамел боху. Уьш цхьа Делах ца тешаш, цхьа вон нах хилар бахьана долуш дина дац цара къамел боху ду иза. ولذلك, цундела, أساءوا الأدب مع عيسى عليه السلام حيث لم يقولوا, цундела гӀиллакх нийса ца лелийна цара Ӏийсаца шаьш аьллачу хенахь, я حيث لم يقولوا, то есть цара ца аьлла: يا روح الله, хӀай Делан са, эр ду-кх вай, Дала делла долу са, أو يا رسول الله, я иштта ца аьлла цара, وخاطبوه باسمه ونسبوه إلى أمه. Цуьнан шен цӀарца къамел дина цара цуьнга, тӀаккха шен нанна тӀе а вохуьйтина цара иза, то есть ибн Марьям аьлла. ثم أساءوا الأدب مع الله. Юха цул тӀаьхьа гӀиллакх ца лелийна цара АллахӀца, إذ قالوا, цара аьлла дера: هل يستطيع ربك аьлла. То есть АллахӀ кхочур буй аьлла-кх цара. То есть дика ца аьлла цара. كالمتشكك في قدرة الله. ТӀаккха Делан ницкъах шек волуш волу стаг ву олуш санна, например. والصحيح, нийса дерг, أن هذا السؤال منهم, хӀара цаьргара хаттар, لم يكن عن شك وارتياب. Хилла дац, церан цхьа сомненеш хилла, иштта делла дац цара и вопрос боху. في قدرة رب الأرباب, касательно силы Господа, эр ду-кх вай. وإنما كان سؤال استفسار واستخبار. И хилла вопрос хаа лаьаш. АллахӀа шайна и доссор ю я яц хаа лаьаш. Иштта делла хаттар хилла цара иза. عن إنزال الله المائدة من السماء. То есть касательно хаа лаьаш, АллахӀа стигалара и стол доссор ю я яц. فسؤالهم كان للإطمئنان والتثبت. Церан и хаттар хилла паргӀат уьш бовлархьама, уьш кхин чӀогӀа Делах тешар церан чӀагӀдалархьама, ولكنهم أخطأوا في التعبير فقالوا, амма уьш шаьш и выразиться дечу хенахь нийса ца дина цара, цара аьлла: هل يستطيع ربك؟ ومرادهم هل يفعل ربك ذلك؟ Уьш ала лаьаш берг АллахӀа дийр дуй иза, иштта хӀума хир дуй вайна? وهل يجيبنا إلى هذا الطلب؟ АллахӀа жоп лур дуй вайна хӀокху вай доьхуш долу хӀуманна? И ала гӀерташ хилла уьш. ولهذا نبههم عيسى عليه السلام, цундела Ӏийсас тидам байтина цаьрга, ولفت أنظارهم إلى هذا الخطأ. Церан хӀокху гӀалатан тӀе церан хьажар тӀе а дахийтина цо, тидам байтина цаьрга. قال, цо аьлла: اتقوا الله إن كنتم مؤمنين, хӀара аьлла цо, أي اتقوا الله, Делах кхера, في أمثال هذه الأسئلة, касательно подобных вопросов, боху ду-кх иза, إن كنتم مصدقين بكمال قدرته تعالى, шу нагахь санна тешаш далахь АллахӀана кхоччуш хила болу ницкъах. قال الحسن البصري, хӀума боху: لم يشكوا, уьш шекбевлла бацара, сомненешкахь бацара, في قدرة الله تعالى, Делан ницкъах. وإنما سألوه سؤال مستخبر. Амма цара баккъал цара хаьттинера, хаа лаьаш волу стаг ву хоттуш санна, цхьа хӀума хаа лаьаш волу стаг ву хоттуш санна хаьттинера цара, тӀаккха ца тешаш хаьттина дацара цара, هل ينزل أم لا, цо йоссор ю и стол я яц. فإن كان ينزل فاسأله لنا, нагахь санна цо йоссор йолуш елахь, егӀа цуьнга иза тхуна. فسؤالهم كان للإطمئنان والتثبت. ТӀаккха церан хаттар хилла, уьш паргӀатбовлархьама, чӀагӀбалархьама, ويدل عليه قوله سبحانه, цунна тӀе указывать до АллахӀан хӀокху дешнаша. قالوا, цара элира: نريد أن نأكل منها, тхуна лаьа иза стол тӀера яа, وتطمئن قلوبنا, тхан дегнаш паргӀатдовла, ونعلم أن قد صدقتنا, тхуна хаархьама хьо бакълийний, хӀай Ӏийса, ونكون عليها من الشاهدين, тӀаккха тхо иза стол тхайна гина аьлла, тоьшалла дан тхо хилархьама кхидӀа богӀур болчарна. أي قال الحواريون, хьавариюнаш элира: نريد بسؤالنا المائدة, оха и стол ехарца тхуна лаьа, أن نأكل منها تبركا, цуьнан чуьра яа, и стол тӀера хӀума яа лаьа тхуна беркат лохуш, وتسكن نفوسنا, тхан дегнаш паргӀатдовла, بزيادة اليقين, убеждённость тӀекхетарца. وتسكن، ونعلم علما يقينيا أنك قد صدقتنا في دعوى النبوة. Тхуна хаархьама убеждённо, что хьо бакълийний, хьо пайхамар ву аьллачу меттехь, ونكون من الشاهدين عند من لم يحضرها. ТӀаккха тхо тоьшалла деш хилархьама и стол ца гинчарна, и гина тхуна аьлла. ليزداد المؤمنون بشهادتنا إيمانا, бусалба нах совбовлархьама оха и тоьшалла дарца ийман царна. قال عيسى, Ӏийсас элира: ابن مريم، اللهم ربنا, хӀай Дела, хӀай сан Дела, хӀай тхан Дела, أنزل علينا مائدة من السماء, тхуна стигалара и стол йоссий ахьа, تكون لنا عيدا, тхуна цунах праздник хир долуш, لأولنا وآخرنا, хьалхарчарна, тӀаьхьаболчарна, то есть тхуна, тӀаьхьаболчарна, وآية منك, хьоьгара и аят долуш, хьоьгара и знамение йолуш, وارزقنا وأنت خير الرازقين, тхуна рицкъ ло ахьа, хьо ву уггар гӀоле рицкъ луш верг. لما رأى عيسى عليه السلام, Ӏийсан гинчу хенахь, أن لهم غرضا صحيحا في طلبها, и стол егӀарехь, и маида егӀарехь церан цель нийса хилий цунна хиъчу хенахь, и гинчу хенахь, قام فتوضأ واغتسل, хьала а гӀеттина, ламаз деш лийча а лийчина, ودخل مصلاه, ша ламаз дечу метте чувелира иза, فصلى ما شاء الله, Дала лаьачул тӀаккха ламаз дира цо, ثم دعا ربه قائلا, цул тӀаьхьа АллахӀе доӀа дира цо, ала олуш: اللهم يا ربنا, хӀай тхан Дела, أنزل علينا مائدة من السماء, тхуна стол йоссий ахьа стигалара, فيها أنواع الطعام, цу тӀехь разные бес-бесара даарш долуш, من محض فضلك وعطائك, хьайгара, цӀена хьайгара, хьан дикаллигара тхуна йоссий ахь, ахь хьоьгара, хьайгара ахь луш долу хӀуманах тхуна ло ахь, يكون يوم نزولها عيدا نعظمه. И хир ду, и стол юш йолу де хир ду, праздник хир ду иза, оха лерам беш цуьнан. ويكون يوم فرح وسرور, и де хир ду, самукъадаларна де хир ду иза, لمن في زماننا من أهل ديننا, тхан хенахь болчарна хӀокху дин чохь болу, ولمن يأتي بعدنا, тӀаьхьа бохучарна, من المؤمنين, бусалбачу нахах. وارزقنا يا رب، فأنت خير الرازقين, тхуна рицкъ ло ахь, хьо ву уггар гӀоле рицкъ луш верг. لأنك الغني الحميد, хӀунда аьлча хьо массо а хьайгахь да долуш похвальный хьо волу дера. نادى ربه مرتين, шозза АллахӀега кхайкхам бина Ӏийсаса, مرة بوصف الألوهية ومرة بوصف الربوبية. Цхьа хьовза цуьнан улухӀийя, то есть اللهم аьлла кхайкхам бина, шозлагӀа يا رب, то есть بالربوبية, иштта кхайкхам бина цо. اللهم ربنا, шин кеши аьлла цо. أي يا الله، يا ربنا, боху ду-кх иза. إظهارا, хьан гучуйоккхуш, لغاية التضرع, шен охьатаӀар гуттар чӀогӀа хилар гучудоккхуш, ومبالغة في إجابة الدعاء, тӀаккха тӀех сов волуш шена доӀан жоп далийта, ولهذا أجيب طلبه, цундела цунна цо дехна долу хӀуманна АллахӀа жоп делла. قال الله, АллахӀа элира: إني منزلها, ас и йоссор ю, عليكم, шуна, فمن يكفر بعد منكم, шух цул тӀаьхьа цхьамма керстаналла дахь, فإني أعذبه, ас цунна Ӏазап лур ду, عذابا, Ӏазап лур ду, لا أعذبه أحدا من العالمين, иштта Ӏазап ас цхьанна хӀокху Ӏаламашкахь болчарна лур а доцуш, иштта чӀогӀа Ӏазап лур ду ас цунна. أي قال الله له, АллахӀа цуьнга элира: إني سأنزل عليكم هذه المائدة من السماء, ас шуна хӀара стол йоссор ю стигалара, كمعجزة لك, хьан муӀжизат ду аьлла. فمن كفر بعد تلك الآية الباهرة, иза билггала и хаза знамени гинчул тӀаьхьа цхьана керстанал дахьа, والمعجزة الساطعة، فسوف أعذبه عذابا شديدا, ас цунна лазаме чӀогӀа Ӏазап лур ду, لا أعذب مثل ذلك التعذيب أحدا من البشر, иштта Ӏазап ас цхьана а адамна лур а доцуш. لأن الكفر بعد رؤية المعجزة يكون كفر عناد. ХӀунда аьлча куфралла шена муӀжизат гинчул тӀаьхьа иза упрямство гойтуш куфралла хуьлу боху. يستحق عليه الجاحد أشد العذاب. ТӀаккха и куфралла динарг заслужить деш волуш уггар чӀогӀа Ӏазап. وكان يوم نزول هذه المائدة يوم الأحد. ТӀаккха хӀара стол юссу де иза воскресенье дара боху. ولذلك اتخذه النصارى يوم عيد لهم, цундела и жуьгташа, то есть армлойша шена праздник дина иза дийнахьа. وقد أمر بنو إسرائيل, бану Исраилашка дина омар дара, أن يأكلوا من المائدة, и стол тӀера яа аьлла, ولا يخونوا ولا يدخروا منها شيئا, ямартло ма е, цу тӀера хӀума дӀа ма йилла аьлла. فلم يوفوا بالعهد، بالوعد. Амма и обещани кхочуш ца йира цара шаьш елла йолу. روي عن رسول الله عليه الصلاة والسلام أنه قال, элчано дийцина аьлла дийцина ду: أنزلت المائدة من السماء, и стол йоссийра стигалара, خبزا ولحما, тӀехь кхаъ лар долуш, жижиг долуш, وأمروا ألا يخونوا. ТӀаккха и цаьрга омар дира, тӀаккха ямартло ма е аьлла. ولا يدخروا لغد, кханенна хӀума дӀа ма йилла аьлла. فخانوا وادخروا, амма цара ямартло йира, дӀайиллира цара, ورفعوا لغد, шолгӀачу дийнахь ара яьккхира цара яам. فمسخوا قردة وخنازير, тӀаккха церах обезьянаш херсийра. رواه الترمذي, Тирмизис дийцина хьадис ду хӀара, وتخليدا لذكرى هذه المعجزة الباهرة, тӀаккха даим хӀара билггал, хӀара муӀжизат дагахь хилийтархьама, سميت السورة سورة المائدة, хӀокху суратах Ал-Маида аьлла. وتختم السورة الكريمة, тӀаккха хӀара лераме сурат чекхдолуш ду, بمشهد حافل على رؤوس الأشهاد, цхьана картинан царний, حافل, дуккха хӀума шайна чулоцуш, плотный долу, على رؤوس الأشهاد, тӀаккха свидетельшийн коьртеш хьалха эр ду-кх вай, то есть дуккха свидетельшна хьалха, или массо а свидетельшийн уггар главныйчарна хьалха ала мегар ду иза, في ذلك الموقف الرهيب, иза кхераме меттехьа, то есть къематде дӀахӀутту меттиг ю иза, يوم الحشر الأكبر ала мегар ду хӀокхахь, то есть уггар йоккха хилла йолу нах хьагулбар хуьлучу дийнахьа, حيث يلتقي جميع البشر, и де ду иза, берриг нах вовшахкхетар болуш. ويدعى السيد المسيح عيسى ابن مريم, тӀаккха хьакхойкхур ву Ӏийса, ويسأله رب العزة والجلال, АллахӀа цуьнга хоттур ду, تبكيتا لمن عبده من دون الله وإخزاء لهم, дов деш, цуьнан Ӏибадат динчарна, Дела воцуш, уьш охьа а таӀош, цуьнга хоттур ду АллахӀа. وإذ قال الله, и вот скажет Аллах, бохург ду иза, يا عيسى, тӀаккха АллахӀа эр ду: يا عيسى ابن مريم, Марьям кӀант, أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله, хьо ву аьлларг нахе, сох а, сан ненах а Дела ве аьлларг хьо ву? أي هل أنت يا عيسى دعوت الناس إلى عبادتك, хьо ву, Ӏийса, хьайна Ӏибадат де нахе аьлларг? والاعتقاد بألوهيتك, тӀаккха теша аьлларг, тешаре кхайкхинарг хьо ву хьо Дела хиларх? فقلت لهم, ахь цаьрга аьлла: اعبدوني وأمي, суна, сан нанна Ӏибадат де аьлла ахь, فجعلت نفسك في مقام الألوهية, хьо Делан меттехь вина ахь, Делал хьайга хир долу меттехь вина ахь хьо, من دون الله تعالى, Дела воцуш, помимо Господа, и ду-кх вай. وإنما سأله ذلك على رؤوس الأشهاد, АллахӀа цуьнга хаьттина иза, тоьшалла дечарна хьалхарчу нахана хьалха, я и тоьшалла деш болчу нахана хьалха, иза нахана хьалха бохург ду-кх رؤوس الأشهاد. في الآخرة, эхартахь, توبيخا لمن عبد المسيح, дов деш Ӏийсана Ӏибадат динчарна. Иштта цуьнан и бахьана долуш АллахӀа хаьттина. ليكون إنكاره أبلغ في التكذيب والتأنيب. И цуьнан и реза ца хилар хилархьама, тӀаккха Ӏийсас и дӀататтар хилархьама, чӀогӀа уьш, цара лелийнарг бакъ ца дарехь, царна дов дарехь. قال سبحانك، قال Ӏийсас элира: سبحانك, эр ду, سبحانك, цӀена ву хьо, АллахӀ, ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. Сан йиш яц сан хьакъ доцу хӀума ала, сан йиш йоцу хӀума ала сан йиш яц. أي قال عيسى عليه السلام, Ӏийсас эр ду: تنزيها لك يا رب من أن أقول ذلك, цӀена ву хьо, АллахӀ, ас иштта хӀума аларх, فما ينبغي ولا يليق بي, соьца догӀуш ма дац, أن أقول قولا شنيعا, боьха дош даккха сайгара, لا يحق لي أن أقوله, сан и ала хьакъ а доцуш долу хӀума. فأنا عبد لك ولست برب, со хьан лай ву, Дела вац, وأنت وحدك المعبود في هذا الوجود, хьо цхьаъ ву шена Ӏибадат дан хьакъ долуш хӀокху дуьненахь, эр ду-кх вай, хӀокху долуш долу хӀуманахь. ثم ترقى إلى ذكر حجة أخرى. Цул тӀаьхьа Ӏийса соввелира, кхин цхьа хьуджат далош, кхин цхьа хьуджат хьахош, кхин хьалавелира иза, تدل على براءته, и ша, и шена Ӏибадат дарх цӀена хиларна тӀе указывать деш. وهي قوله, иза цуьнан дешнаш ду: إن كنت قلته, ас и аьллехь, Ӏийсас боху, ас и аьллехь, فقد علمت, хьуна и хууш хир дара, تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك, соьца дерг хьуна хаьа, хьоьца дерг суна ца хаьа, إنك أنت علام الغيوب, баккъалла, тӀаккха скрытый хӀуманаш хууш верг ву хьо. أي إن كان ذلك قد صدر مني, соьгара и хӀума даьллехь, فإنه لا يخفى عليك شيء, хьуна хӀума къайладолуш дац, فأنت سبحانك تعلم ما أخفيه في نفسي, АллахӀ, я АллахӀ, хьуна хаьа, цӀена ву хьо, аса сайн кийрахь хьулдеш дерг, ولا أعلم ما تخفيه من معلوماتك, ахь скрывать деш долу хӀума, хьайна хууш долу хӀуманашах суна хууш дац, وأنت يا رب, я Рабб, хӀай хьо Дела, хӀай сан Дела, العالم بالخفايا والنوايا. Хууш ву хьо скрытый хӀуманаший, нияташ хууш ву хьо, وعلمك محيط بكل شيء, массо а хӀуманна чулоцуш ду хьан Ӏилма, وهذا اعتذار وبراءة, хӀара оправдание, цӀанвалар ду, من ذلك القول الشنيع, иза боьха дешнашах, ومبالغة منه في الأدب. ТӀаккха гӀиллакхехь гуттар соввалар ду Ӏийсагара, وإظهار للذلة والمسكنة في حضرة ذي العظمة والجلال. ТӀаккха охьатаьӀна ша хилар гучудаккхар ду АллахӀан гергахь, АллахӀан хьалха. ثم بين ما قاله عليه السلام لقومه. Цул тӀаьхьа билгалдаьккхина Ӏийса ша аьлларг шен къоме, وما دعاهم إليه بالقول الحق فقال, ша стенга кхайкхина уьш ша билгалдаьккхина бакъ къамелаца, цо аьлла: ما قلت لهم إلا ما أمرتني به. Ас цаьрга аьлла ма дац, ахь соьга цаьрга ала аьлла омар динарг бен: أن اعبدوا الله ربي وربكم, АллахӀан Ӏибадат де, сан Дела ву иза, шуна ву иза. أي ما قلت لهم إلا ما كلفتني به من أمر. Ас цаьрга аьлла ма дац, ахь суна тӀедиллинарг бен, цаьрга омар де аьлла. فقلت لهم, ас цаьрга аьлла: اعبدوا الله خالقي وخالقكم, сан Далла, шайн Далла, шу, со кхоьллина волчун Ӏибадат де, فأنا عبد مثلكم, со шу санна лай ву шуна. وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم, со царна тӀехь тоьшалла деш, цара лелош дерг гуш вара, царна юкъахь волчу хенахь. فلما توفيتني, ахь со хьаэцчу хенахь, كنت أنت الرقيب عليهم, хьо вара цаьрга хьожуш, وأنت على كل شيء شهيد, хьо массо а хӀуманна, массо а хӀума гуш ву хьо. أي كنت شاهدا ورقيبا على أعمالهم. Цара лелош дерг гуш вара со церан Ӏамалшах, مدة مقامي بينهم, царна юкъахь со волчу хенахь. فلما رفعتني إلى السماء, ахь со стигала хьаэцчу хенахь, كنت أنت الحفيظ على أعمالهم, церан Ӏамалш ларъеш верг, цаьрга хьоьжуш верг хьо вара, والشاهد على أفعالهم. وأنت المطلع على كل شيء, хьо массо а хӀума хууш верг ву. لا يخفى عليك أمر من أمور العباد, хьан лайшах цхьа а хӀума къайладолуш дац хьуна. وفي أناجيلهم ما رواه يوحنا عن السيد المسيح. ТӀаккха церан инжилашкахь, церан Евангелие ду-кх, то есть уьш масийтта ду церан, цу чохь ما رواه يوحنا волчух тера ду хӀара, عن السيد المسيح, и Юхьанна бохучо передать дина ду, Ӏийса пайхамарегара ду аьлла. وهذه هي الحياة الأبدية أن يعرفوك أنك أنت الإله الحقيقي وحدك. ТӀаккха цу хьакхетарехь, وهذه هي الحياة الأبدية. ТӀаккха хӀинца ша Инжил деш ца хилча, шина кепара кхета хӀокхахь, хӀун ала гӀерта ца хаьа суна. ТӀаккха, например, Юхьаннас, Ӏийса пайхамарс аьлла, аьлла далийначунах тера ду: وهذه هي الحياة الأبدية. ТӀаккха Ӏийса пайхамарс бохуш санна боху, хӀара ду-кх даим хила долу дахар, أن يعرفوك أنك أنت الإله الحقيقي وحدك. Нахана хаьара хьо Дела цхьаъ вуй даим хир волуш, баккъалла хьо цхьаъ вуй хаьара, и ду-кх даим долу дахар, Ӏийса пайхамарс аьлла санна передать дина хӀокхо, والله أعلم. فكيف يزعمون أنه إله؟ ТӀаккха цара муха бохур ду иза Дела ву, муха бохур ду цара боху? Иза Ӏеламнаша муха боху и боху? ثم يأتي التبرؤ منه من كل حول وطول فيقول. Цул тӀаьхьа цӀанвалар догӀу цуьнгара, Ӏийсагара, массо а ницкъах, цо боху: إن تعذبهم فإنهم عبادك. Ахь царна Ӏазап лахь, уьш хьан лайш бу-кх. وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Баккъалла ахь царна гечдахь, баккъалла ницкъ болуш, хьикмате верг ву хьо. أي إن تعذبهم فإنهم عبيدك. Ахь царна Ӏазап лахь, уьш хьан лайш бу. وقد استحقوا ذلك حيث عبدوا غيرك. Цара заслужить дина иза кхечун Ӏибадат дарца. وإن تغفر لمن تاب منهم. Церан тоба динчун ахь тоба къобал дахь, فإنك أنت القوي القادر. Баккъалла хьо ницкъ болуш ву, تفعل ما تشاء, хьан лаьарг деш ву, ولا اعتراض عليك في فعلك. Ахь деш долу хӀуманна дуьхьал вала цхьа а вац, وأنت الحكيم الذي لا يفعل إلا ما فيه حكمة ومصلحة. Хьо мудрый верг ву, хӀумма деш воцуш, шен чохь мудрость, диканиг долуш дерг бен. ومقصوده تفويض الأمور كلها إلى الله. ТӀаккха Ӏийсан лаьаш дерг дерриг хӀуманаш АллахӀе дӀататтар ду, соьгахь хӀума дац, массо а хӀума АллахӀегахь ду аьлла. وترك التعرض لهذا الأمر. ТӀаккха хӀокху хӀумане, хӀокху ницкъе ша хьакъ ца валар, хьакъ луш воций хаийтар, и дӀататтар ду. فإن عذب فعدل. Нагахь санна цо Ӏазап лахь, иза справедливость ю. وإن غفر ففضل. Цо гечдахь, иза цуьнгара дика ду. روي أن رسول الله عليه الصلاة والسلام, дийцина элчано, عليه الصلاة والسلام, قرأ هذه الآية فبكى. ХӀара аят дийша а дешна, вилгӀира боху иза, فقال, цо элира: اللهم أمتي، أمتي, я АллахӀ, сан уммат, сан уммат. فأرسل الله إليه جبريل وقال له, АллахӀа тӀаккха Жабраил малик даийтира цуьнга, цо цуьнга элира: اذهب إلى محمد, то есть АллахӀа Жибриле элира: اذهب إلى محمد فقل له, Мухьаммад волчу гӀо, цуьнга ала: إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك. Ас хьо реза вур ву касательно хьан умматах хьокъехь, хьуна зе дийр дац ша. أخرجه مسلم. ТӀаккха: وختم الله السورة بقوله. АллахӀа хӀара сурат чекхдаьккхина хӀокху Делан къамелаца: قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. АллахӀа эр ду къематдийнахь, хӀара де ду, иза дийнахь бакълийначарна церан бакълийро гӀо дийр долуш. لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Царна ялсаманеш хир ю, шен лаххула татолаш лелаш, خالدين فيها أبدا, даим уьш цу чохь хир болуш. رضي الله ورضوا عنه, АллахӀ царна реза хир бу, уьш цунна реза хир бу. ذلك الفوز العظيم, и бу-кх боккха толам. أي يقول الله يوم القيامة, АллахӀа къематдийнахь эр ду, مشيرا إلى صدق عيسى, АллахӀана бакълер тӀе ишар еш. هذا اليوم, хӀара де, يوم العدالة الإلهية хила деза хӀокхахь, тӀаккха АллахӀана справедливость хир йолу де ду хӀара, ويوم الجزاء الأخروي, тӀаккха эхартахь хир болу бекхаман де ду хӀара, ينفع المؤمنين الصادقين فيه صدقهم, бусалба бакълийначарна церан бакълеро царна пайда бийр болу де ду хӀара, لهم بساتين وحدائق. Царна бешнаш хир ю, تجري من تحت قصورها أنهار الجنة, шайн замкаш кӀелхула, тӀаккха ялсамани чуьра татолаш лелаш, ماكثين فيها أبدا, даим уьш цу чохь хир болуш. ذلك هو الظفر والفوز الكبير, иза боккха толам бу. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن, АллахӀан карахь ду стигал, латта, цу юкъахь мел долу хӀума, وهو على كل شيء قدير, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву. أي لله جل وعلا, АллахӀан ду ملك جميع ما في الكون, долуш долу мел долу хӀума цуьнан карахь ду, وهو القادر على كل شيء, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш ву иза. الذي لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء, и ву иза ша кӀад ца веш дуьненахь, стигалахь цхьана а хӀумано. انتهى تفسير سورة المائدة, чекхдели Маида сурат тафсир. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.